Dyna ni, dyma'r golygydd Bryn Celli Gladdu Siamber yna oes neolithig. Dyma'r tro olaf i fi i weld ar y golygydd Bryn Celli Conna fi fynd i adael yn dod nôl i'r bwrdd i ble wedi cael bwyd. Milans, two Buttermilk restaurants, and Milans, dwi'n yn siŵr iawn. Ond, ie, oce. Dyma'r golygydd yn Ynys Môn. A llyfr y pwll. Ti wrth ymwyl a sgwr. Ar ymwneud i stopio ffilmio a dyna ni. Wel, baratoim. Gobeithio nes i mwynhau y fideo. Dyna ni a gyfer Bryn Celli a dwi'n gobeithio os dwi'n meddwl bod mae hyn yn diddorol iawn. Ac ia, remélem o'r un sarindad nagon i'r degas. Igan, asad nagon i'r degas o Wales efo o Welesi történelem o'r története o Wales. Welesi története nagon i'r degas. Köszönöm szépen és remélem tetszett a videó. Szavaztok!